Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Adi. Oke ya, nih ya, upload potokannya ya. Efek MXR Octaver. Nah, dengan kerusakan ini pada umumnya ya, efek ini suaranya biasanya seperti itu. Yang sering saya perbaiki. Ini saya kasih input dulu nih. Saya coba pakai aplikasi gitar ya, nggak masalah ya. Saya nyalakan. Nah, ini ya. Kupluk. Nah, ini kalau fungsi itu fungsinya normal ya. Aduh, ini. Nah, ini cek saya yang kena. Main. Ini main nih. Main ya. Main ya. Main nih. Main. Cuma kita salah lepas. Alah, bentar. Ini. Supply-nya ini. Nah. Ceknya ya. Nah, seperti itu ya. Ini bukan karena cek ya. Ini memang seperti itu rusaknya. Oke. Seperti pada umumnya efek-efek yang sudah ada dan seperti yang sudah itu paling sering tersangkanya adalah elko, terutama elko yang 10 mikro itu ya. Terus cara mengatasinya gimana Mas? Ya ganti elkonya, nah gitu ya. Ini ya 10 mikro dan semua ada 1 mikro 2 ya ini. Nah, ini kalau kalian lihat di sini. Nah, itu dia. Ada seperti putih-putih kapur gitu ya. Nah, itu dia. Ya. Tuh. Ya. Nah, ini ya tinggal ganti aja ya. Nah, awal ya paling gampang ganti dulu elko-elkonya gitu ya. Cuma hati-hati ya, ini efek merek mahal MXR, cuma PCB-nya ringkih. Jadi ketika ngepas ini elkonya harus hati-hati. Pakai metode putar biasanya riskan jalurnya putus ya, seperti itu. Oke, ini akan saya oplok-oplok dulu, saya ganti dulu elkonya. Prosesnya seperti biasa, tidak akan saya perlihatkan. Tapi kan yang jelas kita udah tahu ya, kalian tahu mana yang dieksekusi ya. Ntar ini macet nih. Waduh, macet ini. Waduh, ini ya nih, wah berkarat ternyata ini ya, berkarat nih, berkarat nih. Nah, kalau memang ya nanti ganti aja nih ya. Wah, mau mantap ya, bisa karat ya. Oke ya, saya akan pelok-pelok dulu, eksekusi dulu ya, eksekusi dulu bagian elkonya, ganti dulu ya. Ini masa switch, kalau memang ya ganti aja nih nanti. Oke ya, fokus ke sini dulu. Oke ya, ini udah sip ya. Sini pencet normal ya, seperti di awal ya. Oke ya, tuh. Oke, udah sip ya. Jadi masa di mana ya tentunya ini ya. Seperti biasa ya, ganti-ganti elko-elkonya ya, seperti itu. Nah, memang penyakitnya ya efek-efek seperti ini ya. Rusaknya memang
Terkadang seperti itu, terkadang oktavnya seperti nggak main. Nah itu juga sering jadi penyakit juga ya. Tinggal hanya itu aja penyakitnya. Indikasinya ya kerusakan dari elko itu bisa macam-macam ya, tergantung bagian mana yang rusak ya. Kalau ini ya saya ya nggak hitungan seperti itu ya, ganti semua aja ya. Nah, memang kalau kalian lihat video saya memang penyakitnya itu ya, ganti seperti ini awet, memang nggak rapi tapi itu ketahanannya mungkin lebih tahan atau lebih awet ya. Oke ya, mungkin sampai di sini dulu ya saya bisanya upload-uploadnya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.